pagi. Pagi Cikgu, saya duduk. Apa kabar Cikgu Jena Boy? Hari ini? Baik saja hari ini Cikgu. Macam seperti Cikgu hari ini nampak ceria. Ya, sila ceria Cikgu hari ini ya. Semangat, nampak semangat hari. Kita mesti begini Pak, sebagai role model kepada murid-murid dan siswa. Itu dengan sebaik-baiknya. Ya. Kenapa Cikgu menjumpa saya hari ini Pak? Ini Cikgu, seperti yang kita tahu, dasar pendidikan negara kita telah memperkenalkan pembelajaran STEM di kalangan pelajar. Jadi apa yang dimaksudkan dengan pembelajaran STEM ini? Oke Cikgu, gini Cikgu, saya akan terangkan secara ringkas lah apa itu STEM. STEM ini adalah singkatan bagi empat bidang, yaitu S mewakili sains, T mewakili teknologi, I mewakili engineering, dan M itu mewakili matematik, di mana semua bidang itu kita perlu integrasikan di dalam PDP kita lah. Dan kenapa STEM ini diperkenalkan di negara kita? Karena bagi meningkatkan daya saing pelajar kita dalam bidang pembangunan teknologi di peringkat global. Begitulah secara ringkas apa itu STEM. Melalui pembacaan saya daripada sumber-sumber media massa dan juga mencari dengan rakan-rakan peserta yang lalu, macam terdapat beberapa isu atau permasalahan dalam melaksanakan pembelajaran STEM di sekolah. Bagi Cikgu lah, apakah isu-isu yang terdapat di negara kita tentang pelaksanaan pembelajaran STEM ini? Oke, isu yang pertama dan hangat sekali diperkatakan lah sekarang. Yang pertama sekali tentang minat murid terhadap STEM itu sendiri lah. Karena kajian mendapati bahwa minat di kalangan pelajar terhadap STEM ini semakin berkurangan. Dan kebanyakan pelajar ini dia mempunyai mindset di mana STEM ini sangat susah untuk dikuasai dan agak membosankan lah. Dan yang isu seterusnya ini berkaitan dengan tahap kesediaan guru itu sendiri, di mana sebagian besar guru-guru di negara kita masih belum lagi menguasai ataupun tidak memahami apa itu STEM. Dan ini akan menyebabkan lah memberi impak kepada pelaksanaan STEM di negara kita. Jadi itu adalah isu yang ada di negara kita lah, isu yang hangat sekarang. Jadi maknanya boleh disimpulkan bahwa isu STEM di negara kita ini kita boleh kategori pada dua begini, yaitu isu daripada murid itu sendiri dan juga isu daripada kesediaan guru-guru ya. Jadi itu isu yang sering diperkatakan di negara kita. Bagaimana pula dengan isu di sekolah kita? Bagaimana dengan pandangan Cikgu tentang isu yang timbul di sekolah kita? Sehingga berkaitan dengan pelaksanaan pembelajaran STEM. Kalau di sekolah kita ini, yang paling ketara itu adalah tahap pelaksanaan STEM. Di mana tahap pelaksanaan STEM di sekolah kita itu masih rendah. Dan mungkin ini disebabkan oleh beberapa faktor lah. Jadi saya kesan ada dua faktor di sini. Yang pertama sekali mungkin dari kesediaan guru itu sendiri, di mana mungkin sebahagian besar guru-guru di SK Judar ini masih lagi tidak paham, tidak dapat menghayati apa itu STEM, dan ini memberi kesan kepada pelaksanaan STEM itu di dalam PDP mereka. Dan susahlah untuk mereka integrasikan STEM di dalam pengajaran mereka itu. Jadi faktor yang kedua pula, guru-guru kita ini masih lagi di dalam zone selesa untuk menggunakan kaidah chalk and talk. Di mana kita tahu juga kalau chalk and talk ini dia punya kaidah itu agak membosankan. Di mana dia sangat kontra dengan kaidah STEM. STEM ini sebenarnya seronok, tapi masalah sekarang ini guru-guru di SK Judar sebagian besar lah, bukan semua tapi ada segelintir belum lagi menguasai STEM dan menyebabkan mereka tidak dapat melaksanakan di dalam PDP mereka, dan cuma
lebih kepada kaidah chok and talk. Maknanya guru-guru itu masih menggunakan itu menggunakan kaidah yang kita panggil tradisional lah. Ya, tradisional. Yang lakukan dari dulu lagi kan. Iya, betul. Jadi apa lagi isu yang seterusnya itu? Memang banyak lagi isu lain, tapi itulah yang isu paling utara yang ada di sekolah kita. Oh, jadi namanya kalau isu yang terdapat di sekolah kita ini kebanyakannya kepada pelaksanaan data guru lah kan? Iya, kesediaan guru. Dan baru kemudian cikgu lah. Macam mana cara kita mengatasi isu yang timbul di sekolah kita ini berkaitan dengan pelaksanaan pembelajaran STEM? Oke, ini dari pendapat saya lah. Sebab saya sudah belajar juga apa itu STEM. Jadi untuk sekolah kita ini kita bermula dari diri kita sendiri lah sebagai guru. Jadi sebagai guru tuh guru perlu lebih proaktif lah untuk mendalami dan menghayati STEM supaya mereka lebih paham lagi apa itu STEM. Banyak cara lah, kita boleh cari dari internet kah, kita boleh tanya kawan-kawan yang paham apa itu STEM. Bermacam-macam lagi cara kita boleh paham apa itu STEM. Dengan secara tidak langsung kalau kita sudah paham apa itu STEM, kita boleh laksanakan tanpa masalah di dalam kelas. Jadi yang kedua mungkin kita boleh adakan in-house lah, in-house training. Ya, mungkin saya boleh adakan in-house training kepada guru-guru yang mungkin belum berapa paham apa tuh in-house, itu STEM kan? Dan seterusnya saya mungkin kita boleh sarankan sekolah adakan aktiviti-aktiviti yang melibatkan STEM di sekolah, di mana kita akan libatkan guru-guru dan juga murid-murid untuk memberi pendedahan kepada warga sekolah apa itu STEM. Jadi dengan harapan agar guru-guru lebih committed lah dan bertanggung jawab untuk melaksanakan STEM selepas ini. Ya, itu saja lah cara mengatasi itu. Jadi maknanya cikgu sebagai penyelaras pembelajaran STEM di sekolah, jadi cikgu sudah memikirkan cara untuk mengatasi isu-isu yang timbul di sekolah kita lah. Jadi saya percaya cikgu mampu nanti mengatasi permasalahan yang ada di sekolah kita ini, karena saya percaya cikgu seorang yang hebat, guru-guru ini memang orang-orang yang hebat dan boleh melakukan sesuatu itu untuk mengatasi permasalahan yang ada. Cikgu bolehlah berbincang sekiranya permasalahan, boleh bincang dengan saya untuk kita sama-sama mengatasi segala isu yang timbul di sekolah. Jadi saya harap pada masa akan datang pembelajaran STEM ini akan dapat berjalan dengan lancar dan juga guru-guru dapat menguasai apa sepenuhnya itu STEM. Itulah harapan kita semua. Jadi terima kasih cikgu. Oke, cikgu, terima kasih ya. Kalau ada masa pada kita akan bincang lagi pada masa yang akan datang. Oke, saya masuk kelas dulu ya. Terima kasih ya. Ya.